Mayap a yabak pu, magnobena tana kang San Antonio de Padua. Kaduang aldo, nobenang parangal. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. O maligayang San Antonio, a ibat king kekang kayanakan, mitagulaling na ka para king serbisyu king Dios, at dinapat karing maragul a pamagpenitensya, a milalablab king pangatupad ning hustisya. Pepaintulut mung midala la king labuad ning Africa, ba meng apanaral ing ebanghelyo karing Moros. Nabangnan mu sa para kekami ing grasyang parati kaming makarapat serbisyu king Dios, para king pansarili ming pamagpenitensya, at para king kaligtasan ding kekaming kapatad. Ban keta maging tune kaming disipulus at makitulad kang Jesucristo. San Antonio, patron da ring e mabilang-bilang a pibale-bale at baryu at balen keti king Pilipinas, nabangnan mu para kekami ing makapakirake kami karing kabanalan a sinlag king kekang bie. Kapamilatan ning kekang masikanan a pamamilatan, maging malinis ke sana, malugud king kalukan, tapat a talatuki kang Kristong makapaku king krus. Yaduan mu king Santisima Trinidad ing kapagnasan mi kaniting nobena. Sabian pu ing kayaduanan. Nung iti makaibie mas lalung maragul a dangalan at kaligayan king Dios, at ing ikakayap ding kaladua mi. Amen. San Antonio de Padua, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Mayap a yabak pu, mitipun tamu kaniting mumunang Biyernes ning bulan, kasiam nang Domingo ning karaniwan a panaun. Katlung aldo nobenang parangal king Sagradung Pusu nang Jesus. Kaduang aldo nobenang parangal kang San Antonio de Padua. Ing manimuna king kekatang kapagmasusian i Among Roger Miranda. Talakad ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios a kekatang Ibpa, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kapatad, kabang pagsadyan tayang pagmasusyan ing sakramento ning lugud nang Kristo, tanggapan tamu ing palpikasala tamu, at ipanagupu tamu king Ginu ing patawaran ampong pasiknangan na katamu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, a sukat ku sanang depat, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanagupu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ipamilatan na kami sanang arapan mu ning nuan mung martir i San Bonifacio. Ba mi yang balung pakamalan at patutuan king pamibie-bie mi ing kasalpantayanan a penaral ampong telakaran na angga king kamatayan na. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, Dios a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo kang Timoteo. Ika, tikyan mo ring turu ku, panugali at parasan king bie. Pegumasdan mu ing kakung pamanyalpantaya, kapibabatan, lugud at katapatan. Ikit mu ing pamagligalig da kaku, ing kasakitan a delanan ku, Antiokia, Iconio, at Listra. Dapot, linigtas na ku ning Ginu king sablang iti. At ding sablang magnasang mie banal bilang talatuki nang Kristo Jesus, dumalan lang pangalupig. Ding marok, lalu lang magpakarok, at ding mapaglinlang, lalu lang maglinlang. Dapot ika, manatili ka king katutuan a abalu mu, at king matibe mung kapanaligan. Balu mu naman nung ninu ring meging maestru mu, at manibat inyang malati ka, balu mu no ring banal a kasulatan a minye kabiasnan keka, at meging dalan king kaligtasan, king kapamilatan ning pamanalig mu kang Kristo Jesus. Ding sablang kasulatan a papaisip ning Dios, maragul la kasilbian king pamanuru king katutuan, king pamaglaban king kamalian, king pamatulid king maling dapat, at pamanuru king malinis a pamibiebie. King uli niti, ing talasuyu ning Dios, mirinan yang kagiwan, at makasadya ya para king sablang dapat a mayap. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Ginu, atin lang ganap a kapayapan ding malugud king kekang kautusan. O Ginu, atin lang ganap a kapayapan ding malugud king kekang kautusan. Dakal la ring kasalan ku, at manlupig kanaku, makanyan man, e ku sasalang tutupad karing utus mu. Ing suma ning kekang kautusan, ya ing katutuan, at ding sabla mung tuntunan, manatili la kapilan man. O Ginu, atin lang ganap a kapayapan ding malugud king kekang kautusan. Ding mayupayang mamuntukan, liligaligan da kung alang bisang kasangkanan. Pamintuan ko pa murin ding kekang kautusan. Atin lang ganap a kapayapan ding malugud king kekang kautusan, alang makatakid nanu man karela ngan. O Ginu, atin lang ganap a kapayapan ding malugud king kekang kautusan. Asahan ku ing iligtas mu ku, O Ginu, at itang utus mu pamintuan ku. Pamintuan ko ring kekang kautusan at aral, balu mu ing sabla kung daraptan. O Ginu, atin lang ganap a kapayapan ding malugud king kekang kautusan. Talakad ta. Mananu na sanang ing Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, aslaganan no ring mata ring pusu tamu, ban akit nung nu anti dagul ing kapanayan a keyaus tamu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Nganang kinutang Jesus kabang tuturu ya king templo, "Makananu rang asabi ring eskriba king ing Kristo anak neng Arin David? Yaring David mismu, king agyag ning Espiritu Santo, sinabi na, Ing Ginu ngana king kanakung Ginu, lukluk na ka dane kung wanan, angga king lubus kong apasuku ring kekang kasalang. Yaring David mu rin ing minaus keyang Ginu. Makananu ra ngening asabing ing Kristo, anak neng Aring David? Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Karin ing dimdam tamung pamamasa muna kang San Pablo, sulat na kang Timoteo, antimong panabilinan ne. Ketang dapat nang daptan at tukyan. Ketang bandang libutad ning pamamasa, mesambit, ding marok, lalu lang magpakarok. At ding mapaglinlang, lalu lang maglinlang. Dapot ika, ngana, manatili ka king katutuan a abalu mu at king matibe mung kapanaligan. Pakamalan kapatad, kaniting panaun, mekad neng kai mababaligo tamu keng panalben tamu o akakit tamu. E ta na balu nung ninu ing sasabing tutu o nung ninu ing sasabing kalaraman. Ating makalunus, dening manimunu ilang magpasimuna king kaguluan. Alang pamisan metung, alang pamamatawad mekad, alang bisang kuldas. Balang metung buri da atyu la king posisyun. Ing tune susuyu king Ginu, makasadya yang sigurung batikusan de reng aliwa, pikarine de reng aliwa, pero maging matatag ya, pablasang kasalpantayanan, tutu at mayap ing kayang kararaptanan. I San Bonifacio, meging martir ya. Martir ne ning katutuan ampo ning kayang kasalpantayanan. E sinuku, pablasang balu na nung ninu ing kayang tutukyan. Alang aliwa nune ing kekatamung Ginung Jesucristo. Itamu man, mesabing talatuki na katamung Kristo, mayayaus tamung Kristiano. At mekad neng kai kutnan tamu ing sarili tamu, tutu kaya ing pamanuki ku o pamanyuyu ku king Ginu? Mekad neng kai mababaligo tamu naman king kekatamung sariling kararaptanan. Pero balu tamu ning Ginu ya mismu ing, kumbaga, magbalik ketang mayap a dapat tamu. Ngana pin ning Psalm, responsorial Psalm, O Ginu, atin lang ganap a kapayapan ding malugud king kekang kautusan. Tutu, patse ing balang metung kekatamu, tutu ing kararaptanan na o itang daraptan na, masaya tamu king pamanyuyu tamu king Apung Ginu. Uling ya minuna nang pepakit ing kayang lugud. Kaniting aldo na pagmasusyan tamu ing lugud nang Kristo kapamilatan ning Sagradong Pusu nang Jesus, sana apakit tamu na e tamu pikakarine ing e kanang gagawan tamu, lalung-lalu itang dapat tamung mayap. Agyan neng kai siguru ating manulsik kekatamu, ating manyira kekatamu, kalupa na mung gewa ra kang San Bonifacio, e tamu sana matitinag king tibe ning kekatamung kasalpantayanan at lugud kang Kristo. Miyaus yang anak nang David. Tutu, uling ing pipumpunan na, ya pin ing lahi nang Aring David. Pero, balu tamu, bayu pa i Aring David, ing Ginu atyu ne. Pero king history, sabian tamu na menibatan ya, meging tau ya ing kekatamung Ginung Jesucristo kapamilatan na ning lahi nang David. Menibatan ya kaniting lahi. E ya kabud linto keti king yatu, atin yang penibatan. Nya pin ing ausan tamung historical Jesus. Sana pu paburen tayang antabayanan na katamu ning Ginu king kekatamung pamaglakbe keti king yatu. At sana aduan tamu naman na ing kekatamung pamikakalugud maging matibe. Pamikakalugud a mamungang mayap king kekatamung dapat Kristiano. At manatili tamung sesesen ing kasalpantayanan a pigkalub na kekatamu kapamilatan ning mayap tamung gawa king aldo-aldo. O ing aduan tamu kaniting banal a Eukaristia, maging matibe tamung kalupa da ring martir king pamaging saksi king kekatamung kasalpantayanan. At sana kalupa nang panabilin nang San Pablo kang Timoteo, maging matibe tamu king kekatamung kapanaligan. At papanatilian tamu ing lugud e mu king pusu tamu, nune mu naman para karing kalupa tamung tau. Amen. Talakad ta. Makatipun tamu keti ngeni king upaya ning Banal a Espiritu, ban idaun ing sakripisyu ning Eukaristia king Ibpa tang atsu banua, anting kapasalamatan king maulang lugud a pepakit na kekatamu, kapamilatan ning pamamie na kekatamu king keyang Anak, bilalag na ing degulan ning keyang lugud, kapamilatan ning simbulu ning pusu. Samantalang magsadya tamung pakisanmetung tala ring kekatang pusu keya, king pamagdaun kaniting sakripisyu na ning Eukaristia, manalangin ta keya para karing kekatang pamangailangan at ing pamangailangan ning balayan ning Dios. Ginung Jesucristo, pengaku mu, ing kapilan man ating adua o atlung kataung makatipun king lagyu mu, at ika rin busal da, datang ka busal mi ikeng mitipun keti, ban parangalan da ka king kasantu-santusan mung pusu. Katmuan mu ring pusu mi king kekang kanuanan at grasya, at palabalaban mu la king api ning kekang lugud. O Dibinung Jesus, pakiramdaman mu la iti pagkalub ding kayaduanan mi. Ika pu. Ginu nga. Para karing sablang atyu keti a magdulap king dibinu mung saup, king karelang material at espiritual a pamangailangan, manalangin kami keka, O Ginu. O malugud a Jesus, pakiramdaman mu la iti pagkalub ding kayaduanan mi. Ginung Jesucristo, inaus mu kaming makirake king magligtas mung misyun, palpikasala ke man, tatanggapan mi iting misyun at babayu king aldo iti ring pangaku mi king binyag, babayu ming pamagkonsagra mi karing kekeng sarili king sagradu mung pusu, daraun mi keka ing kekaming sarili, ding pakamalan mi, ing sablang atyu kekami, ing sablang dapat mi, at ing sabla ming kasakitan, ban makisanmetung king kekang ain ning kapasalamatan king Ibpa tang atyu banua, at ban asuyan da ka king lalung maragul a katapatan. Aduan mi ing dibinu mung pamamilatan, ban akamtan mi la reng bage aduan mi kaniting nobena. Nung ing aduan mi e para king ikaligaya ning Dios o para king ikayap ning kaladua mi, ipagkalub mu kekami ing nanumang kalugud-lugud dili king dibinu mung kayapan. Palalaman mu ing kasalpantayanan mi at tagkilan ding pusu mi, ban makibat kaming lugud king milalablab mung lugud kekami, at karing eganaganang tau a mangad mu king sagradu mung pusu. O pusu ming ning lugud, bibili ming kapanaligan mi keka, mitatakutan kami karing sablang bage, uyab ning sariling kaynan. Dapot manalig kami para karing sablang bage, ibat king kekang kayapan. Amen. Lukluk ta pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. O Ibpang mapamakalulu, kapnan mu la king bendisyun mu reting ain a yampang mi, a patatagan mu kekami king ing kasalpantayanan. At kalupa ning piglualu ampong pepatutuan na ning nuan a martir San Bonifacio, king dayang bibu na, iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Itas yu la ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka kapilan man ampong nukarin man. O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka. Uling ing dayang bibu na ning nuan a martir San Bonifacio, king pamapakilala na king lagyu mu, at king pamakiwangis na kang Kristo, papasyag na la ring makapagmulalang dapat mu. Karing dapat mung deti, gaganapan mu ing kabanalan, at pagkaluban mu lang sikanan ding mayna, balang makaibie patutu dikil keka. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, uli nita kami ring sablang upaya ning banua, ikami ngan palagen da ka keti king yatu, alang tuknang ngami ngang pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug mi ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dingwang ne iti karing keng disipulo at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dingwang ne iti karing keng disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag ta ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ning pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampong daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan mi, Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari ampong diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang miangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gaan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring Nuan a Apostol, kambe nang San Bonifacio, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampong kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan ampong lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios, Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layan mu ing pamayapan ampong pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ika mabibie ampong magari, mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. Yampang taya ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Kristong dalise at mitmung tula, mangga man king alang angga. Ubi caritas et amor Deus ibi est, Deus ibi est. Ubi caritas et amor Deus ibi est, Deus ibi est. Si Claude ta. Panalangin ning kapasalamatan. Ginung Jesucristo, pasalamatan da ka king pamakiabe mu kekami ngeni. Pasalamatan da ka para karing grasyang tinggap ming ibat keka, para karing kalam ning kekang dibinung bie karing kaladua mi, para king lugud ning Dios a kekatang Ibpa, at ning manatili nang kalam ning Espiritu Santo, para karing makapagmulalang regalu ning pangayatsu mu king banal a Eukaristia, at lalu na para king lugud a yatsu king pusu mu, a tatayad kekaming migit makisanmetung keka, at king metung at metung king kabubusalan ning sagradu mung pusu. Pusu nang Jesus, mikakalablab nang orno ning lugud king kaparang tau. Ituru mu keng lugud king metung at metung, antimo nung makananu mu keng liguran. Pusu nang Jesus, liban ning metung at andus, tinanggap kasakitan, uli ning kekaming kasalanan. Patawaran mu kami king dimut ming kasal at pamagpabaya. Pusu nang Jesus, mapibabata at mapamakalulu karing manalig keka. Kandungan mi't sikanan king kapagsubukan at aligwat ning bie. Pusu nang Jesus, sibul ning bie at kabanalan. Agyagan mu king lumapit keka at pabanalan mu ring bie mi king kekang grasya. Pusu nang Jesus, bie mi't pamanyubling mie. King oras ning kamatayan mi, ipayabut mu kekami ing grasyang makapakirake king ligaya ning kekang pamanyubling mebie, kapamilatan ning metung a bayung bie, king alang kupas a ligaya karin banua. Manalangin tamu. O banal a Talapangabus, kaluguran mu la ring sablang tau king e pasabing sigasig. Inya bilalab mu iti kapamilatan ning tanda ning kekang sugatan a pusu. Dakal la ring taung mabibie antimong waring ala ka. Dakal la pa ring aliwang alang pansin keka. Lilibak keka o misasakwil karing alituntunan mu. King kekaming parokya, king bansa mi, king kabilugan a yatu, dakal la ring Kristianong alang malasakit king lugud mu, karing sarili ming pamilya, at king kekaming komunidad. Marahil e ra ka luluguran antimo ing pangaintuliran mu. Ginu, pagnasan ming larinan iti, uling pikalub mu kekami ing grasyang akilala ra ka at aluguran. Pakamalan da ka ibat king kabubusalan ding pusu mi, antimo ing panayan mu. Busal ning palpikasalang yatu, maging malusug keng galame ning mistiku mung katawan a maglapo king sinta. Kapamilatan ning panalangin at sakripisyu, gawa king kapaglarinan agpang king kagiwan mi, para king dewakan keti king yatu, at para king keyalan kapasalamatan ning tau. Yambag mi ing kekeng dake, ba ming adaun ing maligayang lahi ring tau king Ibpang atyu banua. Iti arap mi, uling kasanmetung da ka pilubluban at makarake king dapat ning bie mu. At king kekang tungkul mangabus, pusu nang Jesus, pusu ning lugud, palablaban mu ring pusu mi king sinta mu. Amen. Lukluk tamu pu saglit bayu ing bendisyun. Ban pung ala nang dakal a mangutang kaybat uling keng Facebook, no, karakal deng mangutang, Among, mamako na ka. Kasi pu, mig-post ku na nyang mako ku king Canlubang, Laguna, mig-farewell la ring seminarista kanaku, balada, talagang mamako na ku. Actually, meko na ku pu Laguna. Meyari na, me-cut short, dapat 2 years ku e. Oneng ala pung makasulat, nune berbalan mu ing pisabi da ring superior ku, ampo ing superior keti king Manila. So, uling alang makasulat, ngana ning superior ku, kailangan mi ne i Among Roger king Papua New Guinea. So, me-cut short pu, sabi ku, agyang bisa ku pang sumuyu keti Pilipinas karing kekaming seminarista, mas kailangan da ku king Papua New Guinea. Ngeni pu inawad ku king superior ku na dinan na kung 2 months break ampong holiday kasi talagang sibsib ku naman ing sarili ku king obra king Laguna. Na, e ku pu kasi payali patse ating manyad sacraments, whether it's mass, blessing, confession, anointing of the sick, pupulayi kung tambing, e ku payali. Nya, tutu, o iting obra na ing pastol, ikaming pastol, papastolan mi la ring kekaming kawan, agyang asnang kapagal. Pero, e mi dapat kakalingwan ing sesen mi mu naman ing sarili mi. Uling alang sumese kekami, nune mu naman ing sarili mi. So, ining 2 months ku pung atyu keti, so bali, angga ku pa pung end of July. August 2 ya pu ing ticket ku pabalik Papua New Guinea. August 2. So, karina aku mag-birthday. So, aduan ku pu ing kekayung panalangin, sumuyu ku pang aduang bulan king kekatamung parokya o ninuman ing mangailangan king kanakung saup bilang metung a pari, sana agawa ku nung nanu man ing kaburian ning Apung Ginu para kanaku. Masaya ku pung migsilbi king Laguna. Dakal ku akilala mu ring tau, detang king laylayan, detang alang, kumbaga, alang magmisa every Sunday. Karin ku memuntang lugar, karin ku megmisa ning aldo Domingo, at meging chaplain ku naman king metung a school mi karin. So, in other words, talagang ing obra ning metung a pastul, lalung-lalu na karing tupa, karing kayanakan, sana pu miyantabe tamu king pamanalangin, na sundu ku iting kaniting obra karin man king mission king Papua New Guinea. Midistinu ku naman pu karin king seminaryo. Itang kekaming seminary, karin na ku didestinu ning kekaming superior, provincial superior. So, from one seminary to another seminary, aliwa mung bansa. So, pangadi ku pu sana dakal la pa rin deng magpari ampong magmadre at bie relihiyoso. Dakal pung salamat. Sana isundu tamu ing pamanyuyu tamu king Ginu at mananu ing Sagradung Pusu, palablaban na ing lugud karing pusu yu. Ban kanita apakit yu iti karing kalupa tamung tau la mangailangan king kekatamung saup at lugud. Talakad tamu pu. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Ing misa tamu midaun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.